Bâdâ empa' partanyaan, ka'dinto partama kaèdhân kalabân shalawat sè ngangghuy dhamir neng khotbah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyikapin dari masalah pertama ka'dinto, para bapak, para ibu. Sala sèttong rukun khotbah ka'dinto èpakon maos shalawat dâ' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem kaduwâna khotbah sè duwâ'. Ulama è dâlem maos shalawat ka'dinto, kita tidak akan keluar dari madhab Syafi'i, Kiai, insyaallah. Neng madhab Syafi'i, nèka kawâjibhân èrukunnaghi bi' ulama sehingga orèng mon akhotbah ta' maos shalawat dâ' Rasulullah, baik neng khotbah sè partama otabâ neng khotbah sè nomer duwâ', maka khotbahna ta' sah. San khotbahna ta' sah, Jum'adda la lojâ, ghi. Ta' sah kèya Jum'adda. Aturan neng khotbah neng maos shalawat ka'dinto, dhâddhi nangkèn shalawat sè ngangghuy asmana Rasulullah, isim dhahir ca'èpon kèyaè ghellâ'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nganèka. Kalabân andi' artè mon jhâ' sakènga èobâ dâ' isim dhamir alaihi, maka khotbahna ta' sah. Anapa? Karena shalawat ta' cokop. Nèka èmodin kèyaè pertanyaan, apakah ada khilafiyah, Kiai? Lerres nèka masalah khilafiyah. Ha, ngartè? Tapè praktekèpon nèka èmodin. Praktek dalam menyikapi masalah khilafiyah dalam madhab, bânnè kor-sokor èangghuyâ. Mu'tamad neng madhab è dâlem masalah ka'dinto, ngangghuyâ shalawat kalabân isim dhahir. Nèka dhimèn. Bâ ollèya kaulâ ngangghuy shalawat, ngangghuy isim dhamir tanpa bâdâ masalah, nèka bisa jadi èsala'aghi bi' orèng. Artèna, mon kaulâ sèttong bâkto akhotbah, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," sènga' bisa jadi kaulâ èsala'aghi secara tik madhab. Karena ka'dinto kalèro. Lah, biyasana dâ' remma. Bhârengngaghi, hokom dhaif ka'dinto è dâlem madhab, nomer sèttong, èamallaghi dhibi', tidak bersifat dengan khalayak luas. Sè nomer duwâ', èghâbây solusi. Dâ' remma solusi? Karena memang percetakan Tuhfatus Saniyah iki, kitab napa khotbah ento? Èngghi, sè èangghuy neng masjid ento. Memang dalam salah satu bulan ghuy alaihi dârâ, Kiai. Para santrè modin, nèka obâ ajunan, obâ ala Muhammadin, ala Sayyidina Muhammadin. Dhâddhi mon ètoron ghuy dhamir, maka dhâbu sè mu'tamad lo' sah khotbahna. Tapè sènga' jhâ' akar-tokar ka'dinto, kan masalah-masalah furu', ngartè? Mon jhâ' sakèng adhu kiyaè, berapa taon, 5 taon, 7 taon, Nurul Jalil ngangghuy alaihi kabbhi dhi' adâ'. Pon, ta' osa serraèn, ta' osa serraèn. Bâdâ ulama sè ghi' ngèngèngaghin, bâdâ ulama sè ngessa'aghin, tapè untuk ke depanna, obâ malè hokom lo' èkahèlap. Rejjeb lerres. Alaihi, ngakong dâ' sampo khotbah, obâ ala Muhammadin ka depanna. Èyatorè, ghi. Pertanyaan sè nomer duwâ', jumlana 40 jamaah ka'dinto sè mèreng khotbah ka'dinto ghi' bâdâ neng Paham. Dhâddhi, modi tan-tarètan sadhâjâ, neng madhab, neng hokom kita syara' hokom fikih ka'dinto, orèng ajum'ajân molaè dâri khotbah, molaè dâri khutbatul Jum'ah sampè' dâ' ka abhâjâng Jum'at ka'dinto, nèka èmodin kodhu palèng sakonè' 40 orèng. Dhâddhi, mon dâreng khotbah namong dâteng nè' 35, kiyaè, lèmana ghi' bâdâ è jhâlân, dântè' kè. Mon lo' èdântè', khotbana la lojâ dhâggi', sedangkan khotbah nèka sarat essana Jum'at. Khotbah nèka kodhu ngèdhing orèng 40 orèng. Dhâddhi, mon sè ngèdhing sè hadir nè' 30 orèng, kodhu andi' kawâjibhân adântè'. Nèka modin dhimèn. Kodhu dântè'. Dântè' 40 pasamporna dâri khotbah sampè' dâ' ka dâlem. Nèka yang berkaitan dengan pertanyaan, tapè èmodin, praktek mangkèn. Praktek è masyarakat bisa jadi sebbhâbbhâ lo' dâ-padâ, ghi. Anapa mè' lambat? Ojhân, kiyaè. Mon ojhân orèng abâ' kamaklum, ghi, Kholil. Ha? Dhâddhi mon somar ojhân, ghellâ' sabâna ojhân, subhanallah. Ojhân, na', Ka'. Neng ka roma ojhân, tarètan. Dhâddhi mon ojhân nèka èmodin. Ojhân nèka kadhâng sikap dâri masyarakat bâdâ duwâ'. Bâdâ la kala ojhân, sabellumma ojhân la èssè ka'dinto, 5, 6, 10, èssè, tapè lo' dâpa' 40. Nèka modin mon la bâdâ èssè, silahkan dâ' ka imam untuk menegaskan. È dântè'a, napa terrosa? Ojhân terros, ampon imam. Torè ajum'at. La nèka modin, dâ' imam kabâlâ. Arè mon hokomma kodhu 40 orèng. Karna sè dâteng ya' nè' 20 bân ojhân, dâremma. Ayo noro' dhâbuna ulama neng madhab Syafi'i. Sè ngollèyaghi lo' dâpa' 40. Makmum kodhu onèng, ghi. Saponten kodhu sadar. La dâggi' asolat, silahkan. La marè nga' ka'dinto dâremma orèng sè lo' dâpa' dâ' masjid, sè bâdâ è ma-romana, lo' dhusa karna ghellâ' ojhân. Tapè mon ojhân molaè kol 11 è masjid nol adâ' orèng sama sakalè, ngatello' terrang, Kèyaè. Èngghi torè tarètan makè ngatello' ka masjid kabbhi, ghi. Asolat Jum'at. Tapè mon enga' ghellâ', sabâb katerlambatan ghellâ' kèng, insyaallah bâdâ neng budi, Kèyaè. Nèka modin, nèka bânnè ojhân. Hendaklah kita lapang dada, karna bânnè hokom, jhâ' kor-sokor hokom dhaif èpraktekaghin. Dântè'aghi karè kalèma', malè Jum'atta sampèyan lo' èkahèlap bi' ulama. Dântè'aghin. Mon maksa, ya atorè kabâlâ dâ' makmum. Kala' dhâbu sè nomer 2, ta' anapa, ghi. Makè lo' dâpa' 40, kèng makmum kodhu sadar. Sèngghâ sè onèng bân sè alèm bânnè imam malolo. Ngartè, ghi? Dhâddhi, kita kembali ka asal, sènga' mon lo' èdântè' tettep masalah khotbah ka'dinto. Kodhu dântè' kalèma, kamennèm, napa polè sampè' karè 20. Dhâddhi, karna bâkto dhuhur ghi' lanjhâng, sanèka maksodda. Ya, atorè, ghi. Sè nomer 3, kalèro dâlem pamosan ayat neng khotbah. Lah, nèka fatal. Mon kalèro sala sèttong rukunna Jum'at, kodhu bâdâ ayat neng sala sèttongnga khotbah sè duwâ'. Silahkan èsabâ' neng khotbah sa'adâ'ân, silahkan sabâ' neng khotbah sè budiyân. Dhâddhi, tapè langkong saè sabâ' neng khotbah sa'adâ'ân, kan neng khotbah sè budiyân la bâdâ du'a. Tan-tarètan sadhâjâ èmodin. Sala sèttong rukun khotbah wa qira'atu ayatin minal Qur'an. Kodhu maca ayat Qur'an, saayat palèng sakonè', bân nèka kodhu ayat sè abâli ngartè. Amma ayat sè lo' abâli ngartè ghellâ' non, "Tsumma nadhar." Saayat, tapè kan adâ' mafhum, karna kènto akaitan kalabân sabellunna bân salastarèna. Lah, ketika ayat ghellâ' kalèro èmaos, ma' ghellâ' fatal, ta' samporna, ghi. Ayat nèka cèdra, ta' sah. San ta' sah rukun, ta' sah khotbana. San ta' sah khotbana, ta' sah Jum'atta. Maksudnya nèka penting, ghi. Ya, atorè. Terakhir, sè nomer 4. Mongkar kobhurân samponna 7 arè karena terjadi ikhtilaf dari orèng sè aghâdhuwân tana, kan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kami akan menjawab menurut kronologi kadhâddhiyânna masalah ka'dinto. Dhâddhi bâdâ masalah, tarètan, nga' nèka pèrengngaghin malè lo' tembhungan. Bâdâ orèng sèdhâ è bhendhemman sèttong tempat. Ternyata bhumè ka'dinto andi' rèng katello. Tello' otabâ empa', walhasil bânnè andi' rèng kadhibi'. Ternyata, ompamana andi' rèng katello, sè duwâ' ngèdinin, sè sèttong berrâ' kèyaè lo' ngèdinin, tana ahli waris, andi' rèng katello. Dâremma hokomma ribut, ribut, ribut bi' keluarga korban, èangka' èallè. Dâremma hokomma, nèka lerres. Dhâddhi memang kodhu allè, ghi. Bânnè mas'alana pa-napa. Tapè mas'alana ghellâ' nongkong dâ' ka bhârâng sè lo' èkarennaèn è dâlem mas'ala tanana. Pèrengngaghin, pèrengngaghin. Mas'ala ngallè tana nèka mas'ala èbahas bi' ulama fikih. Ngallè mayyit nèka mas'ala èbahas bi' ulama fikih. Mas'ala mayyit tèdung neng tana rampasan nèka mas'ala laèn. Palaèn mas'ala nèka, Pak. Pèrengngaghin. È dâlem èlmo fikih, neng madhab Syafi'i, nèka sekken lo' ollè ngallè mayyit sakalè-kalè. Hajat otabâ darurat haram hokomma ngallè mayyit dâri tempat sè marè èkobhurraghin. Kecuali nyabâ' mayyit ka dâlem, lo' èallè, kèng èsabâ'i mayyit polè. Nèka neng madhab Syafi'i, kèngèng èsabâ'in mayyit è dâlem kalabân syarat sèttong, mayyit sa'adâ'ân ghellâ' non. Ancor dhâddhi tana, tolangnga lobâr, karè tana, Kèyaè. Nèka soro sapoèn, sabâ'in mayyit polè. Amma tanana bekkas tolang sè adâ'na èangka', ta' kèngèng, tarètan. Nèka madhab Syafi'i. Napa polè kèng hajat kabbhi roma, kabbhi pondhuk, kabbhi darurat ta' ollè madhab Syafi'i. Kita pahami dulu stek madhab. Tapi alhamdulillah, para ulama banyak pendapat. Tapè di luar madhab, ngartè madhab Hanafiyah dhâbuwâghin, mon bâdâ darurat, mon hajat lo' ollè, kabbhi napa, tè? Kabbhi roma, ta' kèngèng. Buru darurat adâ' kecuali kodhu nerabas nèka, Kèyaè. Nèka bâdâ neggu' ulama. Nèka dhâbu nomor 2 secara lintas madhab, tarètan. Karena ka'dinto masalah waqi'ah umum. Ada kalanya para ulama jhâ' ngangghuy sèttong madhab, ghi. Bâdâ dhâbu sè nomor 3, lah, nèka lebbi saè polè. Makè lo' darurat, mon hajat ta' apa-ponapa, kèng alangkah baiknya torè ka jhâ' allè. Mayyit karè bâdâ dâlem, masa' kèng ghâbâyâ, mon bisa soro jhâ' lakonè. Kèng mora bânta hokom bâdâ ngèdinè, nèka dâri madhab Maliki. Bâdâ ngèdingngaghi sanajjhân ghellâ' kèng sakadâr hajat. Nèka hokom allè mayyit. Dhâbuna sè palèng kowat, madhab Syafi'i, mayyit molaè nyabâ' alal haq. Lo' ollè èangka' dâri tempat. Ketika èbhendhem, èkoburraghi ampon hak, sèpa' dâri adâ', bânnè sengketa, bânnè napa, adâ' ollè orèng mangka' ka attas. Tapè alhamdulillah, salaghi pendapat ulama bisa èangghuy mangkèn otopsi. Sè èlakonè pihak napa? Aparat. Nèka ngangghuy madhab Hanafi kita dhâggi'. Ta' napa èatorè mungkin la kala bâdâ hajat. Nah, walè madhab Maliki. Lah, amma tentang masalah ka'dinto, Kèyaè, dâ' remma mon bâdâ neng tana sè lakar sengketa, nèka masalah dâri adâ', tarètan. Nèka yudhu' la alal haq. Mayyit èpendem neng tempat sè sala. Sè wajib dâri orèng keluarga lakar kodhu koro' nèka. Lakar kodhu koro'. Allahu a'lam dâpa' kenapa bhunten carèta masyhur ka'dinto. Abdhina mèreng dâri Kè Khon Tobroni. Kè Khon Tobroni mon ta' kalè dâri Kè Barizi. Mèreng sè dhi. Ha, nèka. Mèreng, ghi. Dhâddhi, bâdâ carèta nèka, Kè Kholil mèreng jhughân. Kaulâ ngèdhing dâri Kè Khon nèka carèta. Bâdâ kèyaè Kè Barizi. Kaulâ ngèdhing Kè Barizi. Dhâddhi Kè Barizi hafidhahullah ta'ala ka'dinto, èentarè orèng kèyaè nèka, rèng seppo abdhina, walhasil keluarga nèka dâteng ta' ron-sakaron ka abdhina. Cora' dâlem kabâdâ'ân mènta tolong. Akhèr bâkè ello' tahlilin, ello' sadhâkaèn. Èsadhâkaèn, ètahlilin. Lastarè akhèr acabis polè, "Adhu, nèka pagghun, Kèyaè. Pagghun dâteng è dâlem kabâdâ'ân arâ-dârâ, masyaallah." Akhèr bi' Kèyaè bherri'in solusi sè nomer 2. Sè terakhir dâteng è dâlem kabâdâ'ân pegghâ' kabbhi bâdânna. Nèka adâ' nèka. Akhèr kèyaè Kè Barizi, subhanallah. Arè bâdâ apa? Lo' jhelling-jhelling kobhurânna. Èokor ternyata sè bâdân nongko' dâ' tana pakobhurân, sè cèthak nongko' dâ' tanana orèng, tarètan. Nah, polè nèka, neng bâbâjâng, abâjâng neng tana sengketa, soro kalowar bi' ulama. Abâjâng kèng teppa' dâ' tana, tana rampasan. Soro kalowar, berka' lo' bâtal bâjângnga dâggi' la mènta bâkara polè. Dâri pentingnga bâ'-abâ'ân lepas dâri bhârâng sè sengketa bi' orèng ketika èangghuy ibadah. Lambi dhâ'ârân, bhârâng sè dhâ'âr termasuk tempat. Subhanallah. Nèka lerres, tan-tarètan sadhâjâ. Sè terakhir nèka neng keluarga kami, Kè Kholil Yasin. Abi, Ka' Farouk. Rèng seppo abdhina. Kè Maksus Ridwan. Dhâddhi, beliau bâdâ ijazah. Akhèrra dâteng dâ' sèttong santrè, santrè sè bânnè, alumni. Pèsa tang kobhurân, bi' orèng sè è pèngghir ayo pèsa'aghin. Arè masalah sanèka. Sampè' sakalèyan, du kalè, sampè' messen tello kalè mèmpè jhâlân. Pèsa. Pèsa kolo ta' bisa nganèng kabâdâ'ân nga' rèya. Arè ta' saè. Pèsa bi' kobhurân sè andi'na arè ta' andi' pèsa. Akhèrra mator ka abdhina. Kaulâ mator ka abdhina Imam Makhsus. Arè dâ' emma ka' mè' nga' rèya. Ello entar è kobhurân, Julit. Èntar bi' abdhina. Ngibâ serrèng èkècèng, bânnè èkècèng, èbângonè ka attas sakonè', tarètan. Nèka kobhurân nèka kami kamaèsan, lorosan nèka bi' kaulâ èberri'in bâto ka attas. Sangeppa sako maèsan. Arè bâdâ apa, yâ, ghellâ' non, sanèka abdhina. Akhèrra abdhina dâ' sè tokang, lo, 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 mangkèn nèka bungkar, tarètan. Ternyata sanè bungkar, bhender. Lapangnga ka attas, tarètan, kèng bâbâ sè è bâbâ ka'dinto. Bessè bân bettonna kalangka' sampè' dâ' kobhurrâ orèng. Tajâ sanèka tana wakaf, tarètan. Ketika haga rèng sapo abdhina nèka, ghi-ghi nèka jhâ' la'-ngala' dâ' haga kobhurân sè è sampingnga. Mon sampè' nganglat dâ' kobhurân sè è samping, kan nèka ngala' haga rèng laèn. Neng ka'dinto penting sènga' la mon tana wakaf, sènga' jhâ' kèjhing jâ-rajâ, masala dâ' ka orèng sè è bâbâ, nèser dâ' mayyit, kè. Dhâddhi, abâli dâ' pertanyaan, nèka sè èlakonè ahli waris, keluarga dâri kobân, lerres. Silahkan pindah. Lastarè. Tapè mon jhâ' sakènga padâ bisa dâri adâ', lembâ atè, ampon torna sakèlan, kè. Mayyit la bâdâ dâlem, torè rennaè untuk mayyit nèser. Ta' anapa, marhaban. Tinggal, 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 lo' anapa. Nèka lo' adâ' masalah dâ' mayyit, adâ' hubungan, dâ' orèng sè lo' renna, silakan. Hak sampèyan untuk lo' renna. Karena memang nèka tana-tanana panjhennengngan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Fenomena yang kadang terjadi di sekitar kita ka'dinto, kasala'an dâri orèng maos, ponapa nyamana, darusan. Dhâddhi, sebelum kami dâ' ka tempat ka'dinto, dâ' permasalahan, alangkah baiknya sènga' matora dâ' sè adarusan. Matora dâ' sadhâjâ sè adarusan. Sènga' tètènaghi tarètan sè è bâktona maos. Mon sala, sala'aghi tarètan. Mon bhendher, ghi nga' biyasana. Dâri ka'dinto matora dâ' sè maos, karna darusan ka'dinto kadhâng san èsala'aghi bânnya' kadhâng, ha, sebagian tempat ta' ghellem, ghi. Sènga' kita adarusan kèng malè padâ, karna orèng kalèro ka'dinto bânnè kodhu orèng ta' onèng. Kadhâng makè onèng kèng lo' sadar. Ngartè? Kadhâng abâ' lo' sadar. Maca kalèro lo' sadar rassa teppa'. Dhi ka'dinto pentingnga kita patang tètèn. So'on. Apa-napa? Karna san kalèro nèka bhârâng sala, sala Qur'an nèka dhusa, tarètan. Bhârâng dhusa ka'dinto ahubungan bi' orèng sè ngèdhing sè laèn, sè ngèdhing ka'dinto wajib amar ma'ruf. Untuk mateppa' bhârâng sala nèka hokomma wajib, tapè èmodin ponapa ca'èpon kondisi mangkèn. Tinggal-tinggal lorot. Nèka èmodin. Èngghi nga' nèka hasman liddari, nga' nèka lil fitnah. Èyatorè, ghi, bismillah. Anu, neng juz 10, neng surat Taubah ka'dinto bâdâ neng Al-Qur'an ka'dinto bâdâ sè bâdâ bacaan, bâdâ bhunten ka'dinto satanèka. Neng Al-Qur'an. Marhaban, ghi, bismillah. Surat At-Taubah, tan-tarètan sadhâjâ, ayat surat Bara'ah. Nèka tong-sèttongnga sasorat è dâlem Al-Qur'an sè tadâ' basmalana. Tadâ' bismillahirrahmanirrahim. Tadâ' nèka neng awwalla. Dâri sorat sè adâ' langsung dâ' ka Bara'atun. Paham? Apa-napa mè' adâ' bismillana? Karna sorat Bara'ah, sorat Taubah ka'dinto, Allah duka è dâlem, ghi. Allah duka dâ' orèng kafir. Ayat bânnè ayat rahmat nya'-bânnya'anna. Sedangkan bismillah ka'dinto, Ar-Rahmanir-Rahim, Allah Ta'ala Maha Nèser, Allah Ta'ala Maha Penyayang. Dhâddhi lo' settèl rahmat èpabolonga bi' nikma, èpabolonga bi' ghadabba Allah, èpabolonga bi' murkana Allah. Mèlana sorat Bara'ah adâ' bismillana, polana ayat sorat sè èssè dudukana Allah dâ' orèng kafir. La carana maos dâ' remma, pèrengngaghin. Mon sampèyan maos dâri ayat sè adâ'ân, dâri sorat sè adâ'ân, ta' osa maos a'udzubillah. Dhâddhi, onèng, onèng, onèng. Napa sorat sebelumma At-Taubah, Kiai? Nèka, neng sorat Al-Anfal, sampèyan maos dâri akhir Al-Anfal, "Walladzina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum, wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah, innallaha bikulli syai'in alim." Langsung, "Bara'atum minallahi wa rasulihi." Langsung nèka. Ta' osa baca a'udzu. Ta' osa. Karna mon èsambung, mon lo' èsambung, tarètan, sampèyan ngajhi ambughân akhèrra Al-Anfal. Innallaha bikulli syai'in alim. Shadaqallahul adzim. Èterros laghuna dâgghu'. Ternyata sè bukka' awwal surat Taubat, adâ' bismillahna. Ka' kamma, nèka maos a'udzu sè pèngghir nèka. A'udzubillah, napa nèka maos? La maos, maos, èmodin, èmodin, maos sè mon bâdâ neng Qur'an nèka maos, baik sè kotokonè otabâ bânnè, a'udzu nèka bânnè bismillah. Otabâ mon nèka adâ' nèka cokop a'udzubillah biyasa sampèyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bara'atum minallahi wa rasulihi. Anggè. Amma neng pertengahan bâkal bara'ah. Bara'ah neng ayat kabudi, pas sampèyan maca langsung, nèka ulama bâdâ duwâ' pendapat. A'udzu bismillah ollè, cokop a'udzu malolo ollè. Langkong saè ta' osa maca bismillah, tarètan. Cokop a'udzu.